yutsil awo'tan ta jtojolkotike, la awa'bon slamalil k'inal. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Wokol awal yu'un ta spisil te we'el uch'elil te jk'u' jpak'kotik, te la awak'botkotik xan tiempo ya xbehenonkotik ta sba te balumilal, la awa'bon jtuunkotik te ja', te k'ajk'al, te ajk'abal, te uj, ta spisil, Kajwal, wokol awal yu'un. Mero ma xju' jtojbekotik te yutsil te awo'tane, te sk'uxul te awo'tane. Lom muk', lom bayel, Kajwal, ja' nax ya xju' ku'unkotik yalel wokol awal, Kajwal. Ta ora ini ya me xjajchonkotik ta snopel ach'ul k'op, ya jk'ambat, kuxul Dios, yak akoltayon ta sna'beyel skuentahil ejuk, Kajwal. Yak akoltayonkotik sok te kermanotak ta yilel bahel te ach'ul k'ope, a'bon me te jambon me te jchikinkotike, te ko'tankotik, bahluk ya jna'bekotik skuentahil a, Kajwal. Koltaya te kermanotak te ayik ta a'tel ta banti ta yich' chajpanel te we'el uch'elil, melel ya ayix te jalwanej te ya sk'asesbotkotik te ach'ul k'ope. Wokol awal yu'un te skuxlejal ejuke, Kajwal, y wokol awal te skuxlejal te jpastorkotik te bahem ta banti ay ta ora ini, Kajwal. Pasa bendecir, a'beya sbuts' yo'tan, smuk'ul yo'tan, ayuk stse'elil yo'tan te banti ay, ak'a spas, Kajwal, reposo ta stojol te jpastorkotike, kuxul Dios. Mientras li' ayonkotik ta yich'el ta muk', Kajwal, ya jk'ambatkotik ak'bokotik reposo ejuk y sbuts' k'inal ja' jk'op ta atojol, muk' Diosat. Ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal jichuk Cristo Jesús. Amén, amén y amén. ¿Podemos darle palmas al Rey? Gloria a Dios. Gloria sea al Señor. Xu' ya ta lugar, kermanotak, y ya kaltik te naxe, estamos de fiesta. Porque, ¿qué celebramos? Chat wan, bin ya jpastik celebrar te ayotik ta pas k'in te yak awal, hermano, de repente yak ajojk'obon. ¿Sabes qué celebramos? Vida. Eso es lo suficiente, hermanos. Bin ya jpastik celebrar te yakotik ta pas k'ine, ja' te kuxulotik yu'un te Diose. Te nok'ol to ya'belotik tiempo te Dios, kermanotak, te ya xnojpijotik ta stojole, ja' bayel sk'oblal abi, amado hermano. Ja' yu'un ja' sakube k'inal ini nok'olon ta yilel che'ox versículo. Pero te bin a te ya kiltik bahel ja' sakube k'inal ini ta yalel te sbujts' k'inal te xchihe. Te sbujts' k'inal te ya'bejat te Diose, amado hermano. Manchuk ayuk mach'a ya spojbat, manchuk ayuk mach'a ya yelk'anbat te sbujts' k'inale, que nadie te quita el gozo, amado hermano. Ese es el punto de en esta mañana. Repente, kermanotak, la jkal te naxe, ay wan mach'a ma ba la swe' te ala ti'bale, porque mayuk te ala tojole. Pero que eso no te quite el gozo, amado hermano. Ay wan mach'a bit'il k'ax ta yu'un te semana ini, amado hermano. Pero que eso no te quite el gozo, amado hermano. Pero bi yu'un te jich ya kaltike, kermanotak, ya kiltik bahel jun versículoetik, kermanotak. Te kuxinel ta sba te balumilale lom algo wokol ta ilel ta a'iyel. Ay momentos te lom tse'el k'inal ya ka'iytik, pero ta jts'in nax, kermanotak, ya xju' ya xch'ay bahel te sbujts' k'inale, te stse'elil k'inale, te yutsil ko'tantike, kermanotak. Melel ay bin ya xtal ta jtojoltik como ch'ich' bak'et. Pero te jo'otik te ayotikix ta stojol te Diose, amado hermano, ja' yalbotik te sk'op te Diose, ya la sk'an te manchuk ya xch'ay te sbujts' k'inal ka'iytik ta tuhlutuhle, amado hermano. Que el gozo te la ya'botikix te Diose, manchuk ya xch'ay, manchuk ya kak'tik xch'ayuk, amado hermano. Ma jna' bin ut'il kuxinemat ta ora ini ta tuhlutuhl, pero sea cual sea, amado hermano, ja'uk ay ta apensar, ta awo'tan, ta ajol, lo que hoy estés viviendo, amado hermano, no sea motivo de que pierdas el gozo. Porque ya jna'tik, amado hermano, de que todo tiene su tiempo, te xchi. Tal vez hoy estás llorando. Para ello ya kaltik awa'iy, que nadie te quite el gozo. Que lo que hoy vives, que lo que hoy padezcas, que lo que hoy sufres, amado hermano, no sea motivo te ya xch'ay te jgozotike, kermanotak. Ya kiltik ta sjun Dios, ta banti sjun Juan 16:22. Ja' nix jichex ayex ta mel-o'tan ta ora ini, pero ya jcha'ilex xan. Jich ya xtal stse'elil awo'tanik yu'un. Sok mayuk mach'a ya slok'esbeyex te stse'elil awo'tanike, xchi. Awa'iy a te bin ya yal te sk'op te Diose, kermanotak. Ja' nix jichex, xchi, ayex ta mel-o'tan ta ora ini, pero ya jcha'ilex xan. Jich ya xtal stse'elil awo'tanik yu'un, xchi. O sea que sna'oj te Kajwaltik te ay momentos te ya xtal te mel-o'tane, te ay momentos te ya xtal te bin ya xtal ta jtojoltike, porque ya yalbe la, ya nix jichex ayex ta mel-o'tan, xchi. La yil te puebloe ay ta mel-o'tan. La yil te puebloe ay ta wokol. La yil te puebloe, amado hermano, ay wan ta chamel. La yil te puebloe ay wan snecesidad, amado hermano. La yil te puebloe ma jna'tik bin yilel skuxlejalik ta tuhlutuhl jich te bit'il ayotik ta ora ini, amado hermano. Ya jna'tik seguramente ja' te jpisiltik te li' ayotik ay mach'a k'ax ta chamel. Ay mach'a la smel yo'tan. Ay mach'a, amado hermano, la sta problema. Ay wan, amado hermano, yantik yilel te bit'il k'ax ta ku'untik te k'ajk'ale. Pero ya yal te Kajwaltike: Ayex ta mel o'tan ta ora ini, xchi, pero ma me xamel awo'tanik. Como ya me jcha'ile xan, ya me xtal tse'elil o'tanil ta atojolik, xchi. Ja'uk ya smuk'ulin ko'tantik abi, amado hermano, teme ayat ta wokol ta ora ini, momento, ma me xamel awo'tan yu'un tanto. Ma me xch'ay te sbujts' k'inal ya awa'iy yu'un teme ayat ta mel o'tane, amado hermano. Porque ya yal te Diose: Ya jcha'ile xan, ya xtal stse'elil o'tanil ta atojolik, xchi. Qué bendición, hermano. Qué bendición, kermanotak, como quien dice que te k'alal ya xtal te bin ya xtal ta jtojoltike, repenta yu'un la jpit jbajtik ta stojol te Diose. Repenta yu'un jo'otik namijotik ta stojol te Dios, ja' yu'un tal te bin tal ta jtojoltike, pero ya yalbel te sk'op te Diose: Ya jcha'ilex, xchi. Ya jcha'ilex, xchi. Y jich ya xtal stse'elil awo'tanik yu'un, te xchi. Hermanos, ayat ta chamel. Na'a te ya yal te sk'op te Diose: Ayat ta chamel, ay mel o'tanil. Ayat ta chamel, ay necesidad porque ya sk'an tak'in. Ayat ta uts'inel, amado hermano, ya jmel ko'tantik porque ch'ich' bak'etotik. Pero bin ya yal te sk'op te Diose: Ya jcha'ile xan, ya me xtal stse'elil awo'tanik, xchi. Away, amado hermano. Ay away ya kil ta jle ta kaxlan k'op yu'un pajal ya jtajtik a te bendicione, amado hermano, bin ya yal ta banti sjun te Juan, Evangelio yu'un te Juan, ya kiltik ta banti 16 k'alal ta 22. Por tanto, ahora vosotros tenéis también aflicción, pero yo os veré otra vez y vuestro corazón se alegrará y nadie os quitará vuestro gozo, xchi. Away, amado hermano. Ayex ta mel o'tan, xchi. Pero ya me jcha'ilex, ya me sujtalex sbujts' o'tanil ta atojolik. Y ma me ayuk mach'a ya spojbeyexix abi te sbujts' k'inale o te stse'elil awo'tanike, xchi. Porque jich ya yal sok: Mayuk mach'a ya slok'esbeyex te stse'elil awo'tanike, te xchi. Away a te bin ya yal sk'op Dios, hermanos. Ja'at como pareja ay ch'in detalle ta yutil ana sok te amojlole, manchuk spasbat quitar gozo, amado hermano. Claro que ya jmel ko'tantik. Claro que k'ux ta a'iyel, wokol ta a'iyel, amado hermano, pero te sk'op te Diose ya yal: Ya jcha'ilat y ya xbujts'naj k'inal ta yutil te anaje, xchi. Pero bin ya sk'an ya jpastik abi, amado hermano. Si Dios nok'o yalbel: Ya jcha'ilat y ya me xbujts'naj k'inal, te k'alal ya kilate ya me xtal tse'el o'tanil ta atojol y ma me ayuk mach'a xu' ya spojbat te sbujts' k'inal te ay ta atojol, te xchi. Entonces ya sk'an te k'alal ay bit'il ay ta jtojoltike, ya xchalotik ta stojol te Diose. Ya xtal jlejtik te mach'a ya xu' yu'un ya ya'botik xan te stse'elil ko'tantike, kermanotak. Pero muchas veces te jo'otik como iglesia o como pueblo, como ch'ich' bak'etotik, amado hermano, viene un problema, ¿qué hacemos? Ma xbonix ta templo. Ja' wan lek te ma ba ya xbonixe. Y peor teme ay tut utan ba entre hermanos, ta entre tut chijotik ya jtut ch'ij jbajtike, kermanotak. Ma xtalotikix te ya sk'op Dios. Pero bin ya yal te sk'op te Diose, kermanotak: Talan, xchi, la' ta jtojol, k'alal ya kilat xan ya me xbujts'naj k'inal, xchi, ya me stse'ejin awo'tan, xchi te Kajwaltike. Mayuk mach'a ya xu' ya slok'esbeyatix jich ache te stse'elil awo'tane, te xchie. Ja' yu'un jich, amado hermano, t'ujbil te versículo te ya kilbeltike. T'ujbil te versículo. Ya kalbat jun ch'in a'yej k'op, amado hermano. Te jo'one, ja' i k'ax talel te u, bueno, ay casi jun u, la jta wokol. Ok'on, hermano. La jta te wokole, tulan la jka'iy te jwokole, ok'on. Tulan la jka'iy te jwokole, amado hermano, la jmel ko'tan yu'un. Y tulan la jka'iy te jwokole, amado hermano, te la jka'iy jba te bit'il te ko'tane tulanij. Laj te sbujts' k'inale, kermanotak. Laj te stse'elil ko'tane. Tulan, amado hermano, te bin k'ohte. Y la ya'bon bayel pensar yu'un. Pero tal jun domingo ta semana te k'ax te bintik k'ax ta jtojole, tal a te domingoe, mayuk sbujts' k'inal ya ka'iy te ya xtalon ta templo, amado hermano, así. Sinceramente mayuk sbujts' k'inal, manchuk a xbon ay bit'il ya yal te pastor te ya x-och yan a te ya yal sk'op Dios ta tseltale xchon, porque ma jk'an. Ma buts'en k'inal a ka'iy. Mayuk mach'a, hermanos, Tan así la spason dañar te bintik k'ot ta jkuentae te ma jk'an mach'a ya kil, mach'a ya sk'oponon, ya jk'an jtukel ya x-ainon ta yut jun na, ya jk'an jtukel ya jmak jba ta jun na banti mayuk ruido, mayuk bulla, amado hermano. A ese nivel llegué, hermanos. Bajt te sbujts' k'inale. Pero talon jchajpanej talel te kala temae. Pero ya jk'opon primero te pastore, xchi. Ma ba jk'oponej alok' bahel te pastore, bin awilel, xchi, ma lek ayon, la jkut. Como stut mero medio la jka'bey sna' bin a te ta k'ax ta jtojole. Y k'opojotik, xchi. K'opojonkotik nu'un ta fuerae. Y la sk'oponbon Dios, hermano. K'alal la sk'oponbon Dios te jpastortike, amado hermano, sujt talel te sbujts' k'inale. Sujt talel la jka'iy, amado hermano, li te mero mero la jka'iy te bin ut'il sujt talele te sbujts' te k'inale. Muk'ub k'inal la jka'iy, tse'ejin xan te ko'tan te ok' bayel ajk'abal, amado hermano. Ma ba la jkalbeyix tanto te jmojlol te kijnam te bin a te yak ta k'ohel ta jkuentae. Porque yan la jka'iy, amado hermano. La spason dañar, sí. Hasta la jka'iy jba te la jpas jba amargar te xchi. Hasta la jka'iy jba te k'oon ta depresión yu'un te bin k'ot ta jkuenta tulan, amado hermano. Pero k'alal ya kiltik te sk'op te Diose, amado hermano, ja' nix jichex ayex ta mel-o'tan ta ora ini, pero ya jcha'ilel xan. Jich ya xtal stse'elil awo'tanik yu'un, xchi. Sok mayuk mach'a ya slok'esbeyex te stse'elil awo'tanike, xchi te sk'op te Diose. Laj sk'oponbel Dios te pastor. Y ora bajan jala te sk'op Diose, xchi. Pero ma jk'anix pastor, la jkut. Bajan jala te sk'op te Diose, xchi. Ts'in abi muk'ub k'inal la jka'iy, amado hermano. Tse'ejin xan te ko'tane. Y jich ya jna' te ta tulutul te kuxulotik ta ora ini, amado hermano. Ay bin ya xtal te ya spasotik quitar te jgozotike. Ay bin ya xtal ta jtojoltik, amado hermano, te ya xlok' bahel te sbujts' ko'tantike, te stse'elil ko'tantik ta slehel, ta ya'iyel te sch'ul sk'op te Diose, amado hermano. Pero ya yal te Diose: Jo'on te k'alal ya kilex te ya xcha' sujt talel te sbujts' o'tanil ta atojolike, xchi. Ya kiltik te bin ya yal li' ta banti Juan capítulo 2 verso 3, amado hermano. Ya yal, este, ilawil, ja' bin te sk'op Dios li' ta yal ta jun versículo ini, amado hermano. Ayik ta jun pas k'in. Ana'ojix, amado hermano, ayin jun pas k'in. Estaban de fiesta, amado hermano. Y en una fiesta bin ay bujts' k'inal, tse'ej. Spas disfrutar te we'el uch'elile. Ay sbujts' o'tanil como ayik ta fiesta, amado hermano. Pero ay bin k'ot ta pasel tey a. Ay bin k'ot ta pasel tey a te ta ayin te ta k'ine. Ay la bin la spas falta, xchi. Ya yal te sk'op Dios ta Juan 2:3: K'alal laj te vino, jich jalbot yu'un snan te Jesús: Mayukix vino yu'unik, xchi. Laj te vinoe, xchi te sk'op te Diose, amado hermano. Ay bin k'ot ta pasel, xchi te mach'a te ayik, amado hermano. Ya yal: Y bin a, xchi wan te yane. Ya yal: Laj te vinoe. Pero ya kiltik, amado hermano, te vino ja' ya spas representar te gozo, te xchi. Entonces estaban en una fiesta, y en una fiesta hay alegría, hay risa, amado hermano. Está alegre la cosa porque hay fiesta, pues. Ay we'el uch'elil, ay uch'bajel, amado hermano. Slapoj te mero t'ujbil te sk'u' spak' te ants winike, ayik ta pas k'in. Pero ya yal te sk'op te Dios: Ay bin k'ot ta pasel, xchi. Ay la bin k'ot ta pasel a te ta yorajil te k'ine. Después de tanta alegría, k'alal laj te vinoe, och mel-o'tan. Laj svino, xchi. Laj te vinoe, bin wan la spas o bin wan k'ot ta skuxlejal te anfitrión o te mach'a nok'ol la spas organizar te k'ine, amado hermano, la smel yo'tan. Híjole, lajix te jvinoe. Y ay to sk'an te k'ine, ay to mach'a ma ba la sta yuch'lan te vinoe, xchi wan ta pensar, amado hermano. Och necesidad, och tut ch'in pensar ta bin ayut te ya sta xan te vino, amado hermano. Repente k'ubul wan ix ajk'abal a, repente estaba ya de noche, amado hermano, y se les acaba el vino. Pero estaba buena la fiesta, ¿y qué van a hacer sin vino, amado hermano? Pero ya yalbotik sk'op Dios, amado hermano: Laj te vinoe, xchi. Laj sbujts' k'inal. Pero ma ya wax bonix abi, como mayukix te vino, xchi wan te ula'etike. Pero ya kiltik, amado hermano, ya kiltik te bin k'ot ta pasele, ya awa'iy a. Te vinoe ja' la sk'oblal te stse'elil o'tanil. Te vinoe, amado hermano, ya yal, y también ya yal ta banti Juan 2:3: Cuando se acabó el vino, la madre de Jesús le dijo: No tienen vino, xchi. K'alal la yal te jiche, cuando se acabó el vino, xchi. Laj yal, laj te vinoe, y talaj te snan te Jesús, laj la yalbey, xchi. Mayukix svinojik, xchi. Jajchwan utanba, ja'at k'ax bayel awuch' te vinoe, te tsajtabiluk laj apuke, xchiwan ek te yane, amado hermano. Yu'unix k'ax uts la awak' a te vinoe, te pajaluk la apuke, pajal wan la sta te invitado. Pero ja' ora ini ma ba ayix te jvinotike, xchijik wan. Ay jajchix mel-o'tan, jajchix k'op, jajchix pleito, amado hermano. Cuando estás en una fiesta, cuando hacemos fiesta, amado hermano, y de repente tu pareja, y es muy, muy así de dar en abundancia lo que, y de repente no alcanzó, hermano. ¿Qué va a pasar? ¿Qué pasaría? Es que k'ax muk' la awak' te ala pastele, xchi. Imaginémonos una fiesta donde estamos repartiendo pastel para todos. Pero el que empezó a repartir empezó a dar unos cuadrotes así. Y a media repartición se acaba el pastel. Y faltó la otra mitad de los hermanos. No les alcanzó. Normalmente, ¿qué sucede, hermano? En la vida natural, ¿qué sucede? Bin wan ya xk'ot ta pastel teme ojlil ay te jpukbal a te jpastele y laj, y ma la stajix te yantike. Primero ya jta jk'exlal. Te schebale mach'a la yak' orden yu'un muk'ik la yak' te jpastele, ma ba la sta, si calculado ay xchihotik wan ta ora, amado hermano. Eso es lo normal. O jo'on nax ch'in carnalon te jich ya jpas pensar ta orae. Te jo'one bistuk muk' la awak', si calculado ay para 300 hermanos, xchotik wan ta ora. ¿Y ahora qué vamos a hacer? Ya xjajch mel-o'tan, amado hermano, ya xjajch ta ajnimal te awal a'o'tane. Y ahora hay que ir a conseguir pastel de donde sea, pero hay que darle pastel, xchijik wan, amado. Así pasó. Se no alcanzó el vino para todos, amado hermano. Ya no podía continuar la fiesta, amado hermano, por falta de vino, xchi. Pero allá, amado hermano, ahí estaba Jesús. Pero mira, ilawil, amado hermano. En una fiesta se acaba el vino. O sea, se acabó el gozo, pues. Laj sbuj sk'inal ta yojlil te pas sk'ine. Ayotik ta yich'el ta muk' sk'op te Diose, amado hermano, y de repente nax laj sbuts' awo'tan ta yich'el ta muk' te Diose. Mayukix sbuts' aka'y te k'ayoje. Mayukix sbuts' aka'y te sk'op te Diose. Ma xka'ybey skuentahil te sk'op Diose. Laj te avinoe, hermano. Laj te avinoe. Pero ayal te ta banti verso 4 yu'un te Juan ayal. Y Jesús le dijo: Mujer, ¿qué nos va a ti y a mí? Todavía no ha llegado mi hora, te xchije. Su madre dijo a los que servían: Haced todo lo que él os diga. Y había allí seis tinajas de piedra. Pero, amado hermano, ¿bin kochel a teme laj te vino? Xchi ta k'op te yane. Ma wokol k'in. Pero te bin mero ya jtatik te amine, amado hermano, ja' te ya kaltik: Laj te vinoe, te ja' te sbujts' te k'inal te ta yojlil te pas k'ine, amado hermano, laj te sbujts' k'inale. Pero lo importante, amado hermano, es que te ay a te Jesús te mach'a ja' ya yak' te sbujts' te k'inale, te ay ta yojlilik a te Jesús te mach'a ja' ya yak' te vino, te gozo, amado hermano. Y bin k'ot ta pasel, bin la spasik. Jesús laj vinokotik, xchi. Laj te vinoe Jesús. Y bin la spas te Jesús te ja' ya xju' yu'un ya spas xan te vino, amado hermano. Al momento la yak', la sk'antiklan te bin la sk'ane y la spas, la yak' ta ilel yu'el tey a te Diose, amado hermano. Te ja'e k'atp'uj ta mejor vino, te xchi. Bin ya sk'an aya'botik jna'tik, amado hermano. K'alal bin ora ya xlaj avino, ya xlaj te agozo, ya xlaj te stse'elil awo'tan, te sbujts' awo'tan, te yutsil awo'tane, amado hermano. Banti ya apas acudir? Mach'a yak ak'opon k'alal laj te agozoe, hermanos. Mach'a ya sk'an ya jk'opontik. Ya jna'tik te Jesús ja' ya yak' vino, ya yak' gozo. ¿Estamos de acuerdo? Acuerdo ba ayotik, amado hermano, te Jesús ja' ya yak' sbujts' ko'tantik, ya yak' smuk'ul ko'tantik, ya yak' stse'elil ko'tantik ta yojlil te ayat ta ok'ele, amado hermano. Ese día, ven, ya jochoj talel te kala akane. Ayuk bin ut'il la yal te pas, jo'on akal sk'op Dios, porque a veces jich ya spas te pastore. La yalbon Dios te jo'on akal sk'op Diose, pasa ofrendar te aprivilegio, jichuk xchon. Ayuk bin ut'il jich ya yalbon yo'tike, xchion, amado hermano. Pero esa mañana ma la yalbon te pastor, te toca, xchi. Mayuk ta sbujts' k'inal akay, jochoj talel te kala akane. Pero la sk'opomon Dios, sutp'ij ta sbujts' k'inal después te kok'ele, amado hermano. Ja' ay semana ini, amado hermano. Ay nix la jkalbeyexix te ay bin kolem ta jbak'etal te repente ya kich' te ch'in cirugía. Ch'ayemix ta ko'tan a. Pero ta skaj te bin ut'il ayon ta k'axel ta jun proceso, amado hermano, jajch ta k'uxubel te bintik kolem ta jbak'etal. Ya xlajon xchon o ya wan kich' te bojele, pero ma jk'an xchion ta ora, amado hermano. Ya xtal mel-o'tan, amado hermano. Pero ya yal te sk'op Diose, ta yolil te fiesta, amado hermano, ta yolil te lugare te ay a te Jesús. Pero ya kiltik te bin la spase, amado hermano, te snan te Jesús. Kerem, xchi. Laj laj svinoik, xchi. La sna' banti ba sk'an koltayel te antse. La sna' mach'a ba sk'opon yu'un ya sk'an xan sgozo, amado hermano. Pero ja' xan te jo'otike, banti ya xba ak'an koltayel te k'alal lajix a te sbujts' awo'tane, lajix a te avinoe? ¿Dónde acudimos, amado hermano? Mach'a yak ak'ambey te avinoe. Normalmente ja' ya kalbetik te jmoltik ta ants winik: Es que ayon ta wokol, es que yan yilel a te bin k'ot ta jkuentae, ja' yu'un ma xbonix ta templo. Pero ta yal te li', amado hermano, laj agozo, k'opona Jesús te ja' ya ya'bat xan te avinoe. Laj te avinoe, k'opona te yajwal te vino, ja' te Jesuse. Amén. Ayat ta mel-o'tan, ayat ta chamel, ayat ta ok'el, amado hermano, mach'a ya sk'an ya k'opon, k'opona te Jesús. Te la yal te ya sutbinbat ta tse'ej te amel-o'tane. Te ja' ya xu' yu'un ya slekubtesat a te ta tulan chamele, amado hermano. Te ja' ya spoxtayat teme mero mayukix spoxil ya ya'iy te bin ay ta abak'etal, ya xu' yu'un teme jich ya sk'an yo'tane, amado hermano. Porque bayel buelta ya kaltik ayon ta chamel y te Diose ya skoltayon y ya skoltayon, pero ya xan teme Dios ya sk'an spasat tratar, amado hermano. Ay la jkalix jun buelta, amado hermano, te Diose ya xu' yu'un spisil. Pero teme ay bin ya sk'an ya spas ta atojole, ya me spas permitir te bin ya xtal ta atojole. Pero Kajwal, si ya awalbon te jo'on te ya kak' jbat abatinel atojole, ma ba ya xk'axon ta wokol, te xchihotik, ma'uk. La yal te Kajwaltike, k'alal ya xk'axat ta k'ajk', jo'on me ya jokinat, jich me ma ba ya xk'ajk'at, xchi. Ma ba la yal ma ba ya kak' k'axukat a, la yal ya xk'axat y ma ba ya xlajat te a, como jo'on ya jokinat, xchi. Ja' te ya jta ta ilel a mine, amado hermano. Ay me momentos te necesario te ya xk'ax te jwokoltike. Te ya xtsaj yorail te ya awich' te ala bojel teme jich ya sk'an yo'tan te Diose. Pero ya yal k'alal laj te vino, jich jalbot yu'un snan te Jesús: Mayukix vino yu'unik, xchi. Ay hermano, ya kil ta li' ta la jpas tu ch'in bin xanix. Ya awil teme ya ataj ta ilel te vinoe, ja' te gozo, ja' alegría, xchi. Te vino ta tseltal k'op ja' te sbujts' k'inal, te xchi. Mayukix sbujts' k'inal ya awa'iy ta tuhlutuhl, amado hermano, hermana, ta yutil ana. Mayukix sbujts' k'inal ta banti ta matrimonio, amado hermano, ta yut sok te amamalale sok te awijname. Mayukix sbujts' k'inal ta yutil ana sok te awal anich'nabe, amado hermano. Pero banti ya sk'an ya xbajat, k'opona te Jesús. K'ambetik Jesús, Kajwal, te sbujts' k'inal ta stojol sok te jmamalale, ak'a sujtuk talel, a'bon sbujts' k'inal, Kajwal. Te Jesús ya xu' yu'un, amado hermano. Ya xu' yu'un ya ya'botik xan, amado hermano. Teme kinem te yutil ana sok te awal anich'nabe, kermanotak, ma sk'an ya xtal ta stojol Dios te awal anich'ane. Ok'atix, la malix ya'lel asit yu'un, lujbatix ta ya'beyel te ala ch'in razón y ma xk'ot ta yo'tan. La' ta stojol Jesús, k'ana koltayel tey a, ya sutbat talel sbujts' o'tanil. Y te akereme, te awach'ixe, te amamalale, te awijname, ya sta yorail ya x-ik'ot talel yu'un te Jesús. Porque te Jesús ma ba ya xmilawan, amado hermano, sino que k'uxotik ta yo'tan, ya sle manera, momento te stiempoil yu'un te Diose, ya me yik' talel te mach'a yakat ta ok'el yu'une, te mach'a yakat ta mel-o'tan yu'une, kermanotak. Amén. Ay testimonio li', ay hermana te la jna'be sba hace bayelix ja'bil, stukel ay ta ya'iyel sk'op Dios a. Ya x-ok' ya smel yo'tan yu'un te sjoy o te smamalal, te smojlol. Como ma la sk'an ya xtal ta templo. Ay mayuk te jich ya kaltik, ay ta ch'in wokol te jnantik antse. Pero la sk'opon Dios, la spas fuerza ta stojol Dios. Y te sch'in recompensa tal ta stojol Dios te smojlole, te smamalale. Porque te mach'a ya yak' te sbujts' k'inale, te mach'a ya yak' te vinoe, ja' Jesús. Amén. Ja' Jesús te sbijile. Ay ya kiltik xan, amado hermano, bahel ta sjun te Diose. Pero ay un antes, amado hermano. Bin a te ya, bin xan yan a te bin sbijil te mach'a ya spojbat te sbujts' k'inale, amado hermano. Bin sbijil, bin a te nok'o la spojbatix te sbujts' k'inale. Te jo'one problema ta xban xa'tejon. A te ja'ate, ¿cómo se llama? Bin sbijil te mach'a ya spasbat quitar te agozo. ¿Cómo se llama el que te está quitando tu gozo? Ponle nombre, hermano. Yo, problemas laborales. Lloré, me amargué, le dije, ya le dije. Siento yo que hasta en depresión caí. Le dije a mi esposa: "No me molestes, voy a estar en el cuarto. No hagan bulla. No quiero ver a nadie". Santo Dios. Pero te bin la jpas ta jch'in cuarto con mi teléfono. Acostado, hermano. Empecé a buscar prédica. Jach jle jch'in prédica. Jach jle alabanza, amado hermano. Y una de las alabanzas te la ya'bon te Kajwaltik, ya la spason recordar te Kajwaltike, ja' te "Gracia y sublime es", te xchi. Ah, hermanos, la jpas xan recordar te bayelix ja'bil te ta skaj te jwokole sok te kihname, problema xkaltik, och ta yutil jnajkotik. Ya kalbat, ma ya pason juzgar, sino que ya jpaltik como un parte del testimonio ix ahorita, amado hermano. Och te pukuj ta yutil te naje, k'an sjin te matrimonio. Jach jun lucha ta jtojol, amado hermano. Bajt te jgozoe. Lajon la jka'iy jba, amado hermano. Pero te Diose lom lek yo'tan. Hasta yakon ta bahel ta banti ta Comitán, bahtik te hermanojetik, ik'ot ta jun iglesia, pasotik invitar. Ya xbohon ejuk xon. Pero te jo'onkotik sok te kihname jalbatonkotik: "Ja'ex ayex ta problema, ma xu' xbahex, porque ayex ta mulil", xchi jk'oblalkotik, amado hermano. Te k'alal jich jalboton te wa'iy, amado hermano, lajon ta jk'axel la jka'iy. Ta skaj te jmul awilon ma la spas xbohon te ta iglesia banti pasonkotik invitar, xchihon. Wokolyal Dios te jtuhl hermano, te ya jpas apreciar mucho. La yalbon: "Konik", xchi. "Pasa fuerza", xchi. "Chahpana te alaletike, ik'aik bahel y ya jokinex bahel", xchi te hermanoe. Pero ayon como ma to jna' lek stijel ta la carro, y yakon ta behel bahel, la jkal. Ay jun lugar nun ta banti sbehel Altamirano, Caracol sbihil. Te ka'yej te bayel accidentetik te ay. Pero ta skaj, amado hermano, te mayukix te jvinoe, porque se acabó mi vino, amado hermano. La jkal ta lok' ta ke: "Señor, ¿y qué te cuesta aventarme aquí? Con todo y carro, así va mi esposa y mis dos hijos, y así nadie queda sufriendo", xchon. Porque ma xkuhchix te jwokole, amado hermano. Mayukix te jvino, mayukix te alegría, mayukix gozo, mayukix slamalil k'inal ta yutil te jnaje, amado hermano. Ch'ojawon kol li', xchon. Pero te, amado hermano, te kich'oj te ch'in carro ay stut ch'in estéreo. Ya como ta ya'yal a ch'in k'ayoj. Y tal te k'ayoje, amado hermano: "Gracia y sublime es, perfecto es tu amor". Y yo deseando morir, hermano. Yo diciéndole a mi Dios: "Mátame, Señor, porque ya no aguanto". Y hermanos, ok'el te kal asite. Y ay yilon te kihname. Ay yilon, yakon ta ok'el. Ma la jkalbe te ya jk'anbe la smilon te Kajwaltike, ma la jkalbe. Jo'on nax ta ko'tan yakon ta ch'in sk'oponel te Diose, amado hermano. Porque, hermano, k'alal bin ora ya xlaj te jgozotike, k'alal bin ora ya xlaj te vino, amado hermano, es feo. Feo, amado hermano, lom ma bujts'anuk ta a'iyel teme ya xlaj te sbujts' ko'tantike, amado hermano. Ja' yu'un ya jpas entender ta ora ini, amado hermano, te bay mach'a ya ya'iy sba, mejor ya jojk'an jba ta te'. Mejor ya kuch' te bintik ya xmilawane, xchijik bayel ta tul, amado hermano. Pero te ja'at, te jo'on, te li' ayotikix ta stojol te Diose, teme ay bin tal ta atojol, tal ta stojol te amatrimonio, tal ta stojol te afamilia, amado hermano, en vez de que yak ajojk'an aba ta te', en vez de que yak awuch' te bintik ya xmilawane, amado hermano, mejor talukotik ta stojol te Jesús, te ja' ya yak' te vinoe, te ya yal: "Ya me jcha'ilat y ya me xbujts'naj k'inal ya awa'iy, ma ayuk mach'a ya xu' ya spojbatix a te sbujts' k'inal", te xchi, amado hermano. Ja' yu'un k'alal bin ora k'ax te jwokol a semana ini, otra vez la misma alabanza, amado hermano. "Gracia y sublime es, perfecto es tu amor". Y te yan te ch'in k'ayoe ja' te yal: "Tengo identidad", te xchi. ¿Cuál es el problema? La ka'iy jba, amado hermano, jich yal: ¿Cuál es el problema, Francisco? Tienes identidad. Entonces la jkus te ya'lej site. Vámonos pues. Ka'betik xan yipal jiche. Jajchanik me jiche. Kinam, alnich'an, ka'betik xan fuerza xchohnkotik ta stojol te k'op sok te familia. Entonces, amado hermano, ta yal k'alal ya xlaj vino wokol, tulan. Pero ma me xch'ay ta awo'tan mach'a te ayak' te vino, ja' te ayak' vino ja' te Jesús te xchihe. Ta Segunda de Corintios ya yal ta capítulo 7 verso 1: K'alal laj yo'tan ta sk'oponel Dios te Salomón, kojtal k'ajk' ta ch'ulchan. Laj ta k'ajk'el te skojtol jich chel te skojtol chik'bil majtanil sok te yantik milbil majtaniletike. Te yutsilal Jehová noj ta yutil te naje te xchi. Hermanos, ya sk'an ya kak'tik smajtan Dios. K'alal bin ora, amado hermano, ayotik ta wokol. K'alal ayotik ta mel-o'tan, manchuk xch'ay ta ko'tantik ya'beyel yich'el ta muk' te Dios, amado hermano, porque ja' ya ya'botik yutsil te ko'tantike. Akiltik skuxlejal, amado hermano, te jun abat yu'un te Diose, amado hermano, te Pablo ta banti Filipenses capítulo 4 verso 10 k'alal ta 12. Akiltik, es que ay mach'a yal, es que te waye a problema familiar, pero es que te jo'on te jwokole problema económico. Pero kiltik, amado hermano, kiltik ta Filipenses, banti la jkalbeyex. Aleluya. Dios es bueno. Yal ta 4:10 k'alal ta 12, jich ya yal. Santo Dios. Filipenses, ta capítulo 4. Santo Dios, ma me jna' stuunel te k'alal ch'ox tak'ine, amado hermano. 4:10 k'alal ta 12. Jich ya yal: Me alegré grandemente en el Señor de que al fin habéis reavivado vuestro cuidado para conmigo en verdad. Para conmigo, sí. En verdad, antes os preocupabais, pero os faltaba la oportunidad. No que hable porque tenga escasez, pues he aprendido. Bueno, ya pasik problema, amado hermano, las ma xbehen te ch'in te Filipenses 4. Te 10. No que hable porque tenga escasez, pues he aprendido a contentarme, cualquiera que sea mi situación, te xchihe. Sé vivir en pobreza y sé vivir en prosperidad. En todo y por todo he aprendido el secreto, tanto de estar saciado como tener hambre, de tener abundancia como de sufrir necesidad, te xchihe. Apóstol Pablo la yal, amado hermano, k'alal ay, tse'el ko'tan. K'alal mayuk bin ay, tse'el ko'tan. Pero, amado hermano, ya jojk'oj jba, ¿cómo llegó este varón a ese nivel? Bin ut'il la sta k'oel te snivel te apóstol Pablo te ya yale, k'alal ay, wokol yal Dios. Pero k'alal mayuk bin ay, también wokol yal Dios. Pero ja' xan te jo'otike, amado hermano, cuando hay, aleluya, Dios es bueno, xchotik. Y cuando no hay, es que creo que ma wan kuxul te Diostike. Ilawil mayuk ni jun peso, ya kon laj ta bahel ta templos, mayuk jch'ayoj ni junuk servicio. Y spisil ora ya jpas servir, xchotik. A veces ya xjajchotik, amado hermano. Todos los días le sirvo a Dios y ahora mira, no tengo ni un peso, ay xchotik. Pero ya yal te apóstol Pablo, amado hermano, cuando hay, gloria a Dios, y cuando mayuk, gloria a Dios. Ya jna' kuxinel k'alal bin ora bayel, y ya jna' kuxinel k'alal bin ora mayuk, xchi. Qué bendición, ¿verdad? K'ambetik Dios, amado hermano, te jvinotik. Manchuk ya xtub o ya xtakij te yawil te jvinotik k'alal bin ora ya xtal te bin ya xtal ta jtojoltike, amado hermano. Que no te quite el gozo teme mayuke. Que teme aye, que tampoco te quite el gozo. Porque a veces, amado hermano, k'alal ay abundancia, ya xch'ay ta ko'tantik yich'el ta muk' te Diose, te yalbeyel wokol te Diose. Y peor k'alal bin ora mayuke, más ya xnamijotik bahel. Hermanos, sea cual sea la situación, ayuk sbujts' ko'tantik, ayuk stse'elil ko'tantik, ayuk yutsil ko'tantik, ya jpastik xan te ya'tel te Diose, amado hermano. Ta yan k'ajk'al kejchaj te maná, te ja' te bin ora jajch swe'ik te sit sts'unub awalil, la yak' te k'inale. Te snich'nab Israel mayuk bin ora la swe'ikix xan te maná, ja' la swe'ik te bin la yak' te k'inal ta Canaán ta jich jabil. Ya kiltik te skuxlejalik te mach'a yalbel sk'op Dios li', amado hermano. La spasik queja. K'alal ayik ta Egipto ay la swe'elik, k'alal k'axik ta takin k'inal a'bot swe'elik yu'un te Diose, pero ja', hermanos, mayuk bin ora ay sbujts' te k'inal ta yo'tanike, siempre ayin te skeja ta yo'tanike. Obol me jbajtik teme jich ayotike, amado hermano. Pastik disfrutar, kalbetik wokol awal Kajwal. Ay te yo'tike wokol awal. Teme mayukix te pajele, wokol awal, pero te binix ma sk'an ya xch'ay ta awo'tane, ja' te Diose ma ba ya smilat ta wi'nal. Ma ba ya slajinat te Kajwaltike, sino que siempre ya ya'bat te bin ya xtujun awu'une. Porque ya yal ini, amado hermano, ta jujun tiempo ayin stiempoil. Pero pastik disfrutar, amado hermano. Ya yal te sk'op Dios, todo tiene su tiempo. Si hoy te toca llorar, llórele pues con gana. Desahógate, pero yo sí lo hice, hermanos. Sijt'emik la ka'iy te jsite. Incluso ta viernes te yak' instrucción te pastor, brincaba mi ojo, hermano. Brincaba, pero bien feo. Y el quiste que me atormenta, hermano. La yal te pastore: Ja' ito, ja' ito, ja' ito. Amén, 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 amén. Ko'tan xbonix. Porque k'ux te jbak'etal, hermanos. Pero ja' xan te ja'ate jpastik fuerza, amado hermano. Te manchuk ayuk mach'a ya spojbotik te jvinotike, amado hermano. Te vino llamado gozo. Te manchuk ay mach'a ya spojbat te stse'elil awo'tan, te sbujts' awo'tan ta spasbey el ya'tel te Diose. Viernes la jkal te ay ta wilej jsit. Ta viernes sok sábado la jka'iy jba te akich' te bojel, porque ma xkux te sk'uxul te bintik kolem ta jbak'etal. Ajtul hermano la sjojk'ot: Bin apas, xchi. Te veo muy, pero así como que medio ch'ayemat, xchi. Ja' te sk'uxul te bintik ay ta jbak'etale. May mach'a la kalbey, ja' nax la kalbey te kinam te k'alal k'one ok'on. Creo que ya kich' te operaciones, xchon. Pero wojey ta tibiltik, talonkotik sok cha'oxtul hermanoetik li', ya jmajlibetik te jalwanej te ya xtal. Te wojey julix ja' to nax k'an juluk sk'oblal, pero wojey atalix, qué bendición. La jtsob jbajtik, k'opojotik, la jpastik bintik ju' ta pasel ta skuenta yich'ebal ta muk' sbi Kajwaltik. Y le' ayotik xan ta spasbey ya'tel Dios y wokoyal Dios yu'un. Ay yu'un bin nax a te akalbate, amado hermano, cuando tu vino laj talan ta stojol o talukotik ta stojol te mach'a ya xju' yu'un ya ya'botik xan o ya snojesbotik xan te jvinotik, ja' te sbiil Jesús. Amén. Ma xbajat ta yan lado. Ma xbajat ta lej ta yan lado te sbujts' k'inale. Ja' nax ta stojol Jesús sujtan talel. Invitación ya kak' ta atojolik, kermanotak. Ta stojol Jesús yak ata xan sbujts' k'inal, yak ata xan stse'elil awo'tan, yutsil awo'tan, kermanotak. Tejk'an abaik ya jk'opontik te Diose. Teme ay escasez, teme mayuk bin ay awu'un, manchuk spojbat te sbujts' k'inal. Teme ay chamel, ya jna' te k'ux, ya jna' te ya awa'iy mel-o'tane, pero manchuk spojbat te sbujts' k'inal te ja' nax xu' ya yak' te Diose. Te jun k'ayoj ya yal: Tú eres mi paz, te xchie. Ja'at te awa'bon te slamalil k'inale, xchijokotik. Jk'opontik Dios, kermanotak. Jtatik Dios, te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ulbijil ta ora ini. Kajwal, awilojonkotik ta tuhlutuhl sok te kermanotak te lilamal ta ye'tal awok ta ora ini. Bayel wan momentos laj te jvinokotik. Bayel wan momentos laj te sbujts' ko'tankotik, te stse'elil ko'tankotik ta slejel te ach'ul k'ope, ta ya'iyel te ach'ul k'ope. Kajwal, pasbokotik perdón yu'un. Teme ma ba la jna'kotik, ma ba nojpijonkotik ta atojol a ta yorajil te wokole, pasbonkotik perdón, kuxul Dios. Pero la jkilkotik ta ora ini, Kajwal, te bin ut'il ya sk'an ya xkuxajonkotik sok te kermanotak. Ja' te k'alal ya xtal te bin ya xtal te ya spoj bajel te sbujts' k'inale, te slamalil k'inale. Ja' ya sk'an awo'tan te Bin ya kaltik ta jtojoltik, amado hermano. Ayat ta chamel, problemas, ayat ta tulan wokol. Manchuk xch'ay ta awo'tan que todo tiene su tiempo. Estás pasando un momento complicado en tu vida. Estás atravesando un desierto que aparentemente no ves la salida. Te comento que todo tiene una salida. Porque Dios dice: todo tiene su tiempo para llorar, para reír, para enfermarse y para también sanarse, amado hermano. Todo ay stiempoil, spisil ay stiempoil. Así es que, amado hermano, que lo que hoy vives no te quite el gozo, amado hermano. Y si sientes que el gozo ya no está en ti, lajix te avino, amado hermano. Habla con el que da el vino. K'opona te mach'a ya yak' te vino, ja' te Jesús, amado hermano. Porque, hermanos, somos humanos, k'alal ya xtal te jwokoltike ya xlaj te sbuts' k'inale, ya xlaj te stse'elil ko'tantike. Sería mentiroso te ya kalbeyex te ma xlaj, hermano, ya xlaj. Porque, hermanos, cada uno ya xtal sbatalla, cada uno ya xtal slucha, cada uno ya xtal swokol, amado hermano. Yantik yilel, uno más fuerte que el otro. Pero la yal te Diose: no voy a permitir que venga algo sobre ti que sepa que no vas a aguantar, xchi. Entonces te ayat te Diose, bin nax a te ya sk'an ya jpastik a te: Kajwal, te jvinoe yak me ta lajel. Koltayawon, Kajwal, xchihukotik. Y Dios ya ya'batchan te avinoe, amado hermano. Y k'alal ya ya'batchan te avinoe, jpastik xan me bahel te ya'tel te Diose. Padre, en el nombre de Jesús, muchas gracias por este tiempo que ya awa'botkotik te jnopatkotik te ach'ul k'ope. Pasa bendecir te pueblo, Kajwal, awiloj ta tulutul te kermanotak. Teme ayik ta wokol, ta necesidad, Kajwal, nojesbeya te ya awil te svinoike, Kajwal. Sutbinbon xankotik, sujtuk talel ta jtojolkotik te sbuts' k'inale, te stse'el o'tanile, Kajwal. Ja' wokol ya kaltik ta atojol ich'a jtat, yu'un spisiluk ora ayonkotik ta fiesta, Padre amado. Jichuk ya xk'ojonkotik ta sbit'il te apóstol Pablo, te la yal: cuando hay me gozo y cuando no hay también me gozo, te xchije, Kajwal. Pero Kajwal, koltayawonkotik sok ja' pueblo ini. Ja' wokol ya kalkot ta atojol ich'a jtat, muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal, jichuk Kajwal Cristo Jesús.